Mi nuh like Foota Hype, yuh know. But Foota Hype bun out di leanness. Straightness him deal wid. And mi nuh too like Foota Hype. Cause Foota Hype broke, and Foota Hype deh a foreign and don't have a car or a bicycle a Jamaica, but him a tell Jamaican people how fi live. Mi nuh know how yuh fi broke and nah nothing, but a go tell we how fi live. Foota Hype weh deh a foreign. Every minute him come pon internet. Yuh know fi do this and fi do that. Foota Hype don't have a bicycle down here. If Donald Trump hold on pon di fucker right now, hey, him come back down here and worse than bloodclaat we. So mi nuh know how yuh fi tell mi weh fi do and yuh bloodclaat nah have nothing. Tell Foota Hype mi seh hello anyway. But mi rate Foota Hype, yuh know, cause Foota Hype have a point. Him seh Valiant move too fishy. And mi kinda see it too, but mi never waan seh it first. From Foota Hype seh it, now anybody can seh. From Foota Hype seh something, di whole a we can seh it, yuh know. Alright, hilarious. Tell dem, man. Bwoy don't have bloodclaat shit, but every minute him a tell Jamaican people weh fi do. Yeah, man. Big up yuhself, K. Good afternoon.